Buenas noches. Good evening. My name's Jeannie, and this is my sister, Carrie. And today we're going to tell you an Aztec legend about two volcanoes that are found in front of the city of Mexico. This legend has many versions, so we're going to try and tell you the one that is closest to the original. Okay, entonces, bueno, empecemos. Hace mucho tiempo, cuando los aztecas dominaban el Valle de México, los otros pueblos cercanos tenían que obedecerles y darles tributos. Un día, cansado de la opresión, el cacique decidió pelear por su libertad y para su pueblo, y eso empezó una guerra terrible. La bella princesa Iztaccíhuatl, hija del cacique, se había enamorado de uno de los guerreros principales, Popocatépetl. Entre los dos nació un amor inmenso. Antes de irse a la guerra, el joven guerrero pidió la mano de la princesa en matrimonio. El cacique aceptaría solo si el guerrero regresaba victorioso y prometió revertirlo con una fiesta del triunfo y la mano de su hija. Así que el valiente guerrero se preparó con sus hombres y armas para poder ganar la batalla. Cuando la princesa se enteró de este trato, ella no podía esperar para el regreso de su guerrero, quien iba a casarse con al momento de su regreso. Al poco tiempo, un rival de Popocatépetl empezó a decir que él se había muerto en el combate. Al enterarse, la princesa lloró la muerte de su amado. Se dice que su pena era tan grande que se murió de tristeza. Popocatépetl regresó triunfante a su pueblo, pero al llegar recibió la terrible noticia que su amada princesa se había muerto. Ninguna riqueza y poder ganado le servía si no tenía su amor. Entonces, para recordarla, él mandó a miles de esclavos a construir una montaña grande para ella. Entonces los esclavos empujaron 10 cerros juntos y hicieron una montaña grande. Popocatépetl después cogió el cuerpo de su princesa y la cargó hasta la cima y ahí la colocó. Después Popocatépetl cogió una antorcha flameante y se arrodilló en una montaña enfrente de esa para poder verla para siempre, su sueño eterno. Después de poco tiempo, nevó y la montaña de Iztaccíhuatl se convirtió como una figura de una mujer dormida y la de Popocatépetl se quedó igual viéndola hasta ella, enfrente de la Ciudad de México. Se dice que hasta ahora en día, el volcán de Popocatépetl flamea fumarolas cuando él piensa de ella. Ahora les voy a recitar un poema de los dos volcanes por José Santos. El idilio de los volcanes. El Iztaccíhuatl tiene la figura de una mujer dormida bajo el sol. El Popocatépetl flamea en los siglos como una putilítica visión. Y estos dos volcanes juntos tienen una historia de amor, digan de ser cantada en una extraordinaria canción. Iztaccíhuatl hace miles de años fue la princesa más parecida a una flor, quien en la tribu de los viejos caciques del más gentil capitán se enamoró. El padre dijo al capitán seductor, si regresaba un día con la cabeza del cacique enemigo clavada en su lanzón, encontraría preparado en un tiempo mismo el festín de su triunfo y el lecho de su amor. Popocatépetl fue a la guerra con esta esperanza en el corazón. Tomó las rebeldades de las selvas contra su paso vencedor. Al fin retornó al tribu y la cabeza del cacique enemigo sangraba en su lanzón. Halló el festín de triunfo preparado, pero no así el lecho de su amor. En vez del lecho encontró a su novia dormida bajo el sol y que esperaba en su frente el beso póstumo de la boca que nunca en la vida besó. Y Popocatépetl quebró en sus rodillas, conjuró a sus sombras de sus antepasados y contra la crueldad de su Dios. Ella era la vida suya, muy suya, porque contra la muerte ganó. Tenía el triunfo y la riqueza, pero no tenía el amor. Entonces hizo que 20,000 esclavos hicieran un gran túmulo ante el sol. Amontonó 10 cumbres y tomó en sus brazos
la mujer amada, y él mismo sobre el túmulo la colocó. Luego encendió una antorcha y para siempre se quedó de pie alumbrando la tumba de su dolor. Duerme en paz y estás igual. Nunca los tiempos borrarán tus perfiles de tu expresión. Vela en paz, Popocatépetl. Los huracanes apagarán tu antorcha eterna de amor. Gracias. Espero que tengan una buena noche.